Uggúa duwá hízarar laf loiyaré becá-becí báiyaine social media mazé matamati gorédde asé. Lekin fúni matibálla héddur mazal no fair, kiyólla ekkán bezi táiccílam. Te yiáñttún zibá Comong asé yá, Busidongor. Comongor babote kissú hotá fúinni hísabe ekkána gorí dui tin arani, sair arani hotá hoitó mone hoór. Toi zedún yiáñttún aziya 5-6 din fónto hoógguá hízara becá-becí social media t óite, Facebook, YouTube, TikTok ot óite becá-becí tará fál dedde asé. Te hízara honnún hoilé, ziín húdun no morot fuain, no maiyafuain. Héndilla hoógguá hízara, rastar fútpathor hízara ókkol, nazayes oulat ókkol. Iín social media t óite, Facebook, YouTube, TikTok ot óite becá-becí video banadde asé. Kiyólla hítara loiyaré sual zok goron mare hédun munaseb no de, nizor thaim manot borbad zagói de hísabe. Hítarar video mare, tarar hotá mare matibálla dur. Yián mare kobul no gorí kiyá, iín húdu rastar fútpathot hízara ókkol. Te ítarar hízara kiyólla hoiyé? Yiánor ekkán sual asé. Hítara no maiyafuain, no morotfuain. Hítara maza hále de hétolla tarare hízara hoó giyé de. Kiyá zodi maiyafuain óito, maiya mani ekkán izzotor bútore, fordar bútore, Islamor cora coriyotor bútore, Islamor akaidar bútore ze maiyafua solibó, híbare maiyafua hoó no mare, híballa munaseb, híballa ekkán izzot. Ze maiyafua Islamor cora coriyotor bútore no tákibo, Islamor akaidar bútore no tákibo, Islamor izzot fordar bútore no tákibo, híbare maiyafua hoó no mare, híballa munaseb no, híballa bolke beizzoti ói zagói. Izzotolla to háni ói zagói, te hétolla hítarare rastar fútpathor hízara hoó foré. Héndilla hoógguá hízara ókkolor social media mare guzoratte hoó de añára uggúa hoó de Rohingyar committee manúic. Zodi natanza ókkol, zodi rastar fútpathor hízara ókkol, Rohingyattú tuáñrar dóile committee yó honó zorurot no. Rohingyattú tuáñra loiyaré nizor hók luwa foré de héen no. Rohingyattú tuáñrar muúntu diyaré committee banaiyaré Rohingyattú azadi luwa foré de héen no. Hotá buzí faijjó né hízara ókkol? Tuáñra óile hoó de húdu rastar fútpathor hízara ókkol, nazayes oulat ókkol. Hotá buijjó né? Eçé tuáñra Rohingyar babote social media mare tuáñrattú honó hotá hoibó, tuáñralla hók uddá no bone. Kiyá tuáñra hé durot foóñiccó goi de, rastar fútpathot foóñiccó goi de. Ekkán mesal asé de, natto fuainne izzot sinile natto gorí no faittó, nasi no faittó. Magi maiyafuainne izzot sinile magiya gorí no faittó. Hítara izzot de, forda nai de, corom nai de, hétolla tará magiya gorí fare. Natto fuainne izzot no sine de, hétolla nattagiri gorí fare. Toi yíaiyó tuáñrattú honó izzot, corom, forda kessú nai de, tuáñra uddú rastar fútpathor hízara ókkol de, tuáñra yó rastar magi ókkolor dóil, rastar fútpathor natto ókkolor dóil, zikká mone híkka tuáñra zam mari faro de. 5 tiañ dile rui dór, 10 tiañ dile hári dór, 15 tiañ dile guzor ór. Tuáñrar loiyaré moto Rohingya koumottú hók luwa foribó niki? Tuáñrar loiyaré moto Rohingya koumottú committee banaiyaré tuáñrar muúntu diyaré Rohingya koumottú azadi luwa foribó niki? Honó hálotot, honó din yián jinis ói no fare. Hotá buzí faijjó né? Nafak manúic fakot honódin aái no fare. Munafek honódin muúmin loiyaré boni no fare. Munafek munafekot táa foribó, nafak nafakot táa foribó. Yián mani loiyó. Tuáñra óila de nafak gandha ókkol, munafekor dorja ókkol, Abu Jahillar hándan ókkol, Firuainnar hándan ókkol, noburittar hándan ókkol. Tuáñra honódin muúminor hándan ar muúmin tuáñra boni no faribá. Social media mazé Rohingyar babote tuáñrattú matibar honó hók uddá no bone de. Zodi bega zibá hízara uggúa asé yá, hízara ye fissá búttu fota basai. Kiyór babote? Fissá búttu fota basai de nekabor babote. Fissá be dolil diyé de, ó tor nanai uggúa hóde fissá baccíl, giyaccíl, tor zeçá uggúa fissá baccíl. Ó de añár nanai hóde dhoóñr alem accíl. Añár maye hóde ar molezi. Hóde añárar nana naniye hóde tor zeçáye fissá be hóde honódin hóde nekabor babote, hóde matá hór foradar babote honódin hoiyé de no, siyót goijjé de no fúni. Hé hísabe buzá zadde, hóde cóñço hále zodi hóde finiyar kuwacót dóile, di kuwacót dóile, ítarattú ubbác íba táke. Zodi cóñço hále zodi no finiyare no diyare kuwacót dóile, híba dite hóde taralla hóde mosiyot ói zagói, híba di no fare. Yíanor babote zodi dec inó mare, zaga inó mare, bola dori zur gorí ar zodi hókum goittó saile, hóde manile mani, no mane dóile hókumotoré pecar dile hókumot aiyóre hóde ar iyó gorí hóde action lo. Hóde dec inot, hóde duniyabi kanun motabe, law motabe, inó mare hóde zaga inot, hóde nizor beçir hókumot solai no fare, nizor ziyórir hókumot solai no fare, nizor bou fuainor hókumot solai no fare. Hé hoiyóre fissá be fota baiba de félai, hare hízarare. Ehón yián añáre hoitó saidde, fissá be to fota ba de félaiye hízarare. Hízara honnúa? Zibá Mengisir fissá hór bazzi Mackor Anuaror zi zibá asé, ó hízara húwane hóde ibáre. Ibáre fota ba de félaiye. Ehón yián añáre hoitó saidde, Somon sábore, toi dec inó mare, duniyabi kanun motabe, law motabe, nizor beçire hókumot solai no faille, nizor ziyóre hókumot solai no faille, nizor fuainore bou fuainore hókumot solai no fare dóile, toi dec inó kiyólla za foijje? Dec inó kiyólla za foijje? Ekkán sual aiddiya. Toi hítara zodi kanun motabe, law motabe zodi lenda húnda ór de, lenda húnda ór de ne, sola foredde ne, uidda uidda hoile uidda sola foredde ne. Hén nora, hén ódde óile, hítara kanun motabe, law motabe zodi sola forer hoile, tuáñttu jinis yián mare matibolla tuáñlla hók no bone, dolil no bone. Honnánot? Rohingyar komiti mare matibolla tuáñlla hók no bone. Hotá buzí faijjó né? Kiyá? Tuñí Rohingyar kanunor bútore nái de, Rohingyar law bútore nái de, Rohingyar hókor bútore nái de, Rohingya decór bútore, zobinor bútore nái de, hétolla tuáñttu Rohingyalla matibar hók no bone. Ze Kiristanor law motabe, kanun motabe sola fore, uidda óile uidda, gujja óile gujja, lenda óile lenda sola fore, hítara héçe zaire tuñí matogói, Rohingyar komiti mare, Rohingyar hók mare, tuáñttu matibolla honó dolil no bone, honó subut no bone. Kiyá tuáñr mukór zuban loiyaré óttailan de, tuáñlla honó subut no bone, hók no bone de, dolil no bone de. Tuñí Rohingyar komitittú baikot ói giyói, Rohingyar zobinottú baikot ói giyói, Rohingyar hókottú baikot ói giyói de. Tuáñttu ki dec nái de, ki zobin nái de, ki hók nái de, naki tuáñttu koum nái de? Tuáñttu Arkan decót zaiyóre, hítarar kanun motabe, law motabe, lenda muda óiyaré, gujja ói, uidda óiyaré, tuáñttu nas gan gora foredde, sola foredde. Hére afsus, aró Rohingyar komiti mare aiyóre, Rohingyar somajot aiyóre, Rohingyar mojlisot aiyóre, tuñí social media mar hotá yián hoódde. Há? Aró tuñí uggwá Rohingyar saiddar activist lawyer hoiyaré tuñí nam doódde noni. Há? Hé hísabe buzá zadde, tuáñttu Rohingyar hók mare matibolla, Rohingyar zobinolla matibolla, Rohingyar decólla matibolla, Rohingyarlla matibolla, honó ekkán tuáñlla subut de dolil hók no bone de. Buijjó né ziya? Kiyá tuñí Kiristanor law motabe, Kiristanor kanun motabe tuáñttu sola foredde. Ze zaga mare tuñí beçir hókumot gorí no faror, ziyór hókumot gorí no faror, tuáñr bou fuaindor hókumot solai no faror. Tarár kanun mana forer, tarár lo motabek mana forer, sola forer. Tuáñttu ki dec nái de, tuáñttu ki zobin nái de, tuáñttu ki hók nái de, tuáñttu ki koum nái de? Te hé hísabe tarár lo motabek, kanun motabek sola forer hoilé, hé hísabe tuáñttu decó nái, zobinó nái, hókó nái, koumó nái. Tuáñr decó héçe, koumó héçe, zobinó héçe, hókó héçe. Tarár kanun motabek, tarár lo motabek Kiristanor, tuñí héçe sologói, Ruáingar komiti mare, Ruáingar somaje mare, Ruáingar zobinot, Ruáingar decót, Ruáingar bútore mati bolla tuáñlla honó hók dolil